الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى ونهانا عن المعصية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه. أما بعد، فيا أيها الحاضرون رحمكم الله، اتقوا الله وأطيعوه لعلكم ترحمون. Yang mulia, terutama sekali kepada Abi Imum Syik Masjid, dan selanjutnya kepada seluruh panitia masjid, dan yang tuan muliakan pula kepada seluruh gurée-gurée bapak, dan kepada seluruh hadirin kaum muslimin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nibak uroe nyang mulia nyoe dan keuseumpatan nyang singkat nyoe, lôn tuan kutip saboh naseuhat singkat nyang sumbernya daripada salah sidroe sahabat Rasulullah, yaitu Saidina Ali karamallahu wajhah, nyang mana tutoe Saidina Ali nyoe geucok lé Imam Al-Ghazali untuk geunaseuhatkan murid-muridnya nyang teucinta. Neukheun lé Saidina Ali, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hidup olehmu akan barang kamu keuheundak. Tapi ingat, fa innaka mayyitun, kamu itu akan mati. Jadi, ish, inan kalimatnya fi'il amar. Dari asya ya'isyu, ish. Jadi, peurintah di sinan kon peurintah keu biet-biet. Yue inan meunyoe bahasa Aceh kheun yue untuk peusaho. Lagée aneuk geutanyoe hidup tiga musém ujeuen, tiga itong ujeuen. That-that mantong ék, ék u, bék ka ék, lôn ék, bék ka ék, ék. Hai tapi keudeh meukayu tu, po ék. Jadi, yue nyan kon yue keu bang buet. Yue beumakna tham. Jadi, ish ma syi'ta, meunyoe tapeuaceh deungon makna ureuëng Aceh, kamoe udeb lé gata ubé nyang hawa. Kamoe udeb lé gata lam donya Tuhan ubé-ubé galak. Teutapi ingat, fa innaka mayyitun, engkau itu akan mati. Meunyoe meunan pakiban cara taneuk meuudeb pakiban nyang galak, taneuk meuudeb meuseu hawa teuh 1000 thon, silahkan. Taneuk meuudeb meuseu 50.000 thon, silahkan. Teutapi ingat, fa innaka mayyitun, engkau itu akan mati. Meunyoe meunan nyang ingin tanyoe udeb bék lé maté. Teutapi lam donya nyoe hana istilah udeb deungon tanpa beutemu deungon maté. Maka sama deungon meunyoe geuneukheun lé Saidina Ali, "Tameuudeb lé gata lam donya nyoe pakiban nyang hawa, teutapi nyang bék tuwoe ingat, fa innaka mayyitun, kamu itu akan mati." Mayyitun, akan mati, pasti. Cuman takheun akan kareuna nyoe mantong udeb, tapi keumatian itu pasti akan menuntut tanyoe. Hadirin kaum muslimin jamaah Jumat nyang dimuliakan oleh Allah. Udeb geutanyoe lam donya nyoe lagée ibarat tanyoe ikot ujian, pada atau tanyoe ibarat tanyoe ikot lomba, nyang mana di peserta lomba itu akan menampilkan perlombaannya sebaik-baik mungkin daripada peserta yang lain. Nyang sehingga nyang dia harapkan eunteuk watée malam pengumuman perlombaan, bak peunutôp musabaqah, nyang dia harapkan yaitu nilai yang sempurna dan mendapatkan juara, adak mungkin juara sa. Teuma udeb tanyoe lam donya nyoe pun demikian rupa. Nyoe geucuba oleh Allah bermacam model cobaan, itulah nyoe teungoh taikot lomba, lomba kehidupan. Nyang dalam lomba nyoe cukup banyak ujian-ujian. Nyang apabila ujian itu mampu kita lewati, insya Allah akan geutanyoe dapatkan hadiah bak Allah sigoe di uroe kiamat. Dalam Al-Quran Allah ka lheueh geupeugah secara nyata bak geutanyoe, "Kullu nafsin za'iqatul maut," Tiap-tiap yang bernyawa itu pasti akan bertemu dengan mati. Watée ketika geubaca ayat tersebut oleh Ibnu Abbas, geubeudôh sidroe sahabat nyang laén geutanyong bak Ibnu Abbas, "Wahai Ibnu Abbas, apakah mati itu akan dirasakan pula oleh seekor pijéh? Akan dirasakan pula mati itu oleh seekor lubeng?" Nyan lubeng, lubeng keunoe racée, ka awak jinoe hana jeuet peudili nyang toh. Nyan lubeng nyan biasa meuteumé kab nyan aneuk miet nyang gohlom sunat nyang keumong. Dan jih cukup halôh. Maka dipertanyakan lé ureuëng bak Ibnu Abbas, "Apakah lubeng itu pun ikut merasakan mati?" Pijéh ikut pula merasakan mati, sidom halôh, apakah dia ikut pula merasakan mati? Maka neujaweueb lé Ibnu Abbas, "Apakah pada pijéh itu ada kehidupan? Apakah pada lubeng nyan na kehidupan? Na udeb jih?" Udeb, meunyoe udeb, zaikatul maut. Mandum merasakan mati. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Dan hanya saja akan geubalah lé Allah, geutunaikan ubena pahala di ateueh amal nyang kita kerjakan dalam dunia. Singoh ubena buet nyang tapeubuet singoh geubalah bandum. "Faman zuhziha 'anin nar," watée ketika geuhisab singoh amal di akhirat, ternyata dia selamat daripada neraka. "Wa udkhilal jannah," dan geupasoe lam syurga, "faqad faza," maka dialah orang yang menang. Itulah orang yang mendapatkan hadiah dan piala daripada Allah singoh di akhirat berupa jannah, itulah syurga. Maka jih banyak tantangan dan rintangan dalam udeb nyoe, dikarenakan hadiah yang Allah siapkan itu amat dahsyat dan lagak, dan tidak ada seorang pun yang tidak ingin masuk dalam syurga. Kon tanyoe mantong nyang waras, ureuëng pungo mantong hawa tamong syurga. Bahkan ureuëng pungo ngon geutanyoe leubeh awai ureuëng pungo tamong syurga. Nyan ureuëng nyang pungo kana geupeupungo lé Allah, kon pungo wak mita-mita. Kon pungo wak iem ganja, kon pungo wak ipiek habéh. Nyan pungo dudoe, pungo ilakée. Nyoe pungo nyang memang dasar kon pungo, yoh gohlom balek ka pungo. Nyan syurga preh ureuëng pungo nyan. Tanyoe sagai hina, tahina ureuëng pungo tersebut. Hina bak geutanyoe, tapi bak Allah amat mulia karena dia penghuni syurga. Faqad faza, maka orang yang bebas daripada neraka dan jaminan tamong lam syurga, faqad faza, itulah orang yang menang. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, tidak adalah kehidupan dunia melainkan tipu daya, tipu daya belaka. Meunyoe kheun bahasa jameun watée masa jak sikula, geukheun nyan fatamorgana, cuma tipu mata saja. Óh takalon ié bak jalan aspal, teungoh cok uroe timang, óh tajak keunan katan. Begitulah dunia nyoe. Udeb tanyoe lam donya, donya nyoe ibarat bayangan. Maka walaupun kita kejar, walaupun tacita-cita lam até hidup 1000 tahun untuk menggapai cita-cita, ingat yang donya itu tidak mampu kita dapatkan. Nyoe teuk watée jibleuet uroe woe Jumat, watée neujak lam tarék uroe na bayang, na bayang geutanyoe. Nyan meunyoe bayang nyan teumé reupah, nyan berarti teumé donya. Neudrop bayang neupasoe lam umpang. Nyan meunyoe bayang droeneuh jeuet neudrop, nyan berarti donya akan meurumpok. Tapi meunyoe bayang droeneuh hana jeuet tadrop, nyan donya hana pun udeb hana meurumpok. Dan ureuëng nyang lét-lét bayang lam uroe nyan hana meurumpok. Eunteuk watée tarék uroe, watée neujak na deuh bayang, neulét juga bayang nyan. Neuteumé ha, hana keudroe. Bahkan tajam jih plueng tanyoe lom, gadôh. Tapi di saat bayang lam tarék uroe nyan hana tapeurunoe, tajak meutroe teuk, seutôt di likot, tahu-tahu ka ukeue keudeh jih. Begitulah dunia. Ureuëng nyang lét donya geulét na meurumpok that. Persis lagée ureuëng meubileueng angka. Geubileueng ju angka satu, dua, tiga sampai meuninggai, meuninggai gobnyan angka gohlom habéh geubileueng. Begitu pula nikmat dunia. Maka Ali mengingatkan geutanyoe, "Ish ma syi'ta, hiduplah olehmu akan barang sekeuheundak kamu, tapi ingat, fa innaka mayyitun, kamu itu akan mati." Nyan sebagai barang peuingat daripada Ali karamallahu wajhah, supaya geutanyoe bék sesat dalam udeb dunia. Dan nyang geusambong lom lé Ali, "Wa ahbib ma syi'ta, fa innaka mufariquh." Dan cinta olehmu akan barang nyang kamu keuheundak. Tapeugalak droe laju keupada peue mantong nyang tanyoe hawa. Teutapi ingat, fa innaka mufariquhu, kamu itu akan berpisah dengan apa yang kamu cintai. Dalam kitab Minhajul Abidin, Jawoe jeuet neukalon, Arab jeuet. Dalam kitab Minhajul Abidin, lé Imam Al-Ghazali menyatakan, di antara perkara yang paling sedih bagi geutanyoe, Itulah berpisah dengan apa yang kita cintai. Nyan jikheun. Nyan kheun Imam Al-Ghazali. Di antara perkara-perkara yang paling sedih, itulah berpisah dengan apa yang kita cintai. Maka udeb lam donya peue nyang hawa cok laju. Tetapi bék cit bék timoh cinta kita kepada peue nyang tanyoe pakai. Bajée nyang tasôk bék timoh, bék teuka cinta keu bajée. Sehingga dalam seumayang teuingat keu bajée. Bajée teungoh tasôk, lam seumayang teuingat keu bajée. Hingga gadôh khusyuk. Cukup bahaya. Moto neuék laju mewah, tapi até bék meukeumat keu moto nyan. Ngon ureuëng neumeungon laju, pak-pak nyang meurumpok. Nyang gohlom meuturi, nyang meuturi laju. Tetapi bék timoh rasa cinta sehingga meulekat até tanyoe dengan apa yang kita cintai. Apakah itu harta dunia maupun itu orang sebagai kawan dekat. Karena pakon? Karena watée ketika kita cinta kepada sesuatu, teuntée akan timoh kebencian daripada cinta itu. Maka nunggu tidak ingin lagi kita berpisah dengannya. Tanyoe na ngon cukup rapat. Ho nyang tajak dua, meunyoe istilah ureuëng Aceh kheun, ngon jeuet ba lam keuleubue, ngon sibantai éh. Nyan ka leupah tanyoe teuingat keu jih, jih meulampaui batas teuingat tanyoe. Nyan jih hana ingin tanyoe berpisah dengan jih, tanyoe pun tidak ingin berpisah dengan jih. Maka teukeudi meuninggai jih payah poh-poh droe. Pakon? Karena ka leupah that cinta. Maka geukheun lé Ali, "Wa ahbib ma syi'ta," meunyoe ka neupeugalak sesuatu, peugalak laju. Tapi ingat, "Fa innaka mufariquhu," kamu itu akan berpisah dengan apa yang kamu cintai. Pakon penyebab di ureuëng inong watée peuet lakoe geupoh-poh droe ulée-ulée gatok dikeue? Karena teulampau brat that cinta geuh lakoe. Sehingga cinta nyang na lam até gobnyan meulawan takdir Allah. Geuteukeudi lé Allah lakoe geumeuninggai, Tuhan, Tuhan geuprotek. Pakon? Karena cinta luar biasa. Cuma sekedar. Cinta that ureuëng keu moto lé geutanyoe. Nyan watée teuh ujeuen han meuteubiet. Ijak aneuëk icureh moto aneuëk miet, aneuëk droe nyang mantong keuet, icok aneuëk batée jicureh moto barô bak gobnyan. Nyan aneuëk-aneuëk geupéh bak jaroe, ka salah jipatah jaroe aneuëk geupéh. Pakon? Karena teulampau cinta that kepada harta. Sehingga watée meukok moto nyan, watée gadôh moto, sang jeuet gadôh mak, jeuet gadôh ureuëng chik, nyan ban meuyueb. Tapi ingat, cinta-cinta laju peue nyang hawa, tapi dia itu akan berpisah dengan kita. Meunyoe kon dia berpisah, ka keuh kita berpisah dengan dia. Cinta tanyoe dengan dunia rugoe tu, awai maté tanyoe ngon reuloh donya. Awai meuninggai tanyoe ngon kiamat donya. Akhé buet apa yang kita cinta tinggal di dunia, yang tidak kita cinta itu yang kita bawa dalam kubur. Putra na ba lam uruek teuh keu desya, nyan meulimong hana galak keu desya. Meulimong hana galak keu neuraka, tapi nyan nyang kita dapatkan. Maka teuingat lôn tuan, na lôn tuan baca saboh cerita dalam kitab Jawoe lôn rumpok, kitab Jam'ul Fawaid wa Jawahirul Khalaid. Nyoe cerita nyoe yakin lôn ka pernah neudeungoe bak penceramah dan pendakwah. Tapi lôn tuan gohlom pernah lôn peugah. Petualangan lhèe droe aneuk muda deungon Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa ka meungeumbara geujak rata meusaboh nyan di aba agama, hingga bangok nyan jilét keudroe jisaleb pindah u langèt. Maka petualangan lhèe droe aneuk muda jak ngon Nabi Isa, meulewati saboh uteuen. Tiba-tiba dalam perjalanan bak teungoh-teungoh uteuen nyan, meurumpoklah dua batang keumas, dua krèk meuh. Leubeh sapai raya pih nyan dua krèk. Teuti inan. Sehingga geukheun Nabi Isa geupeuingat bak ngon nyang seutôt nyan, bak aneuk muda lhèe droe nyan, "Bèk gata kalon keupada meuh nyan, hazad dunia, itu dunia, palingkan olehmu pandanganmu keupada nyang laén. Bèk kalon keu meuh nyan, beurangkat jak laju seutôt lôn." Rupanya iman lhèe aneuk muda nyan itu, roh ikeureuléng ateueh meuh nyan. Leubeh sapai rayeuk dua krèk. Nyan watèe ieu ateueh meuh nyan, meurawi ju até, macam teuingat lam até. Nyan meuh nyan kon sikrèk, sikhan mantong tateumé, sang rumoh-rumoh lheueh tapeugöt, tateumé pajoh leupie beugai. Ngon laén pun lagèe nyan lam ulèe. Tapi Nabi Isa geutham, jangankan cok, han geubi meu-eu pih ateueh meuh nyan. Ingat lam até, han tacok lé, cok lé gob. Rupanya antara lhèe aneuk muda nyan lam sidroe, meupeugöt teulani, ipeugöt alasan, ka ipeusakét-sakét pruet droe, ka jipiep ipoh-poh droe, "Ya Nabi Allah, sakét that pruet lôn, han ék lôn jak lé, ya Rasulullah. Ya Nabi Allah Isa, han ék lôn jak lé. Nyoe meunyoe lôn jak nyoe bak adat, sang lôn peurumpok bansa. Pakri teuma pat mita ubat, hana peue hai Nabi Isa. Droeneuh jak aju bak tinggai lôn inoe, watèe ka puléh pruet lôn, lôn seutôt droeneuh di likot lom. Ka keuh beurangkat Nabi Isa geukheun bak ngon dua droe nyan, "Koyak tanyoe lôn, jak keunoe bak tinggai sidroe nyan." Ikheun lé awak dua droe nyang tinggai nyan, "Di kamoe Isa han tega meukeubah ngon, kana meujak bunoe lhèe. Lagèe nyoe keubah jih sidroe lam uteuen, kamoe meujak aju han tega. Bagaimana jih bah kamoe jaga jih sampai sehat, watèe ka lagèe nyang kureueng, ateueh kamoe menyusul droe di beulakang, neujak." Geujak aju Nabi Isa meutinggai lé. Leupah Nabi Isa gadôh, watèe ka lheueh jinguk hana deuh lé, nyang sakét pruet bunoe puléh kontan. Ikheun bak ngon, "Ho ka Nabi Isa ka gadôh?" "Ka na sakét pruet." "Pane sakét pruet, nyoe akting mandum." Peue jeuet meunan, meuh dua krèk. Nyoe han tacok nyoe, cok lé gob, sayang jih cok lé gob, tacok nyoe jih. Nabi Isa geuthan, "Oh, man bèrèh that ulèe kah, nyan ka lagèe cara, lagèe cara." Isa lah ban lhèe u likot, jak cok meuh nyan. Bak ikalon meuh nyan dua krèk, ikheun lé ngon laén, "Nyan meuh nyan kan hana payah mat, ka dua krèk. Tanyoe lhèe tu tabagi lhèe. Cuma meunoe bèk dawa watèe tabagi kan, bèk takatôh cok uroe, taneuk pajoh bu, jak bloe bu lé sidroe. Ha, jak bloe bu, jak bloe bu sidroe, tinggai kamoe dua meujaga meuh. Mana leupah tabagi nyang bu untuk beungèh, bak pruet sideuk." Ka keuh jeuet jok péng, tarek preh soe nyang bloe bu. Rhot lah sidroe ureueng, tapi ka keuh lôn nyang bloe bu, beudôh beurangkat keudéh keudè. Jak bloe bu, ukuran sekitar 4 mil. 1 mil 1800 meter, 1 kilo 800 meter, takali peuet laju berarti 7 kilo 200 meter. Nyang keudum nan jih, dari Useueng Gathom tatrön, ikuti sang daerah-daerah Payang Muneng. Meutapak na. Ukuran bagian jak nyan sijeuem jak sijeuem, sijeuem woe. Sehingga dalam perjalanan woe jak, jak bloe bu nyan ikheun lé ngon inoe, ikheun, "Nyoe meuh dua krèk. Tabagi lhèe, payah taphok lom meuh nyan. Payah taphok teuk, duroh keuripéng meuh nyan, keuripéng nyan rhot lam abèe nyan. Hana tacok lé, hana yum. Nyang paih cit bèk taphok lé nyan meuh nyan." Pakriban cara, sikrèk sapo yue keudéh dua nyan. Man ngon jih sidroe teuk kiban. Nyang keuh meunyoe ka tem, meunyoe ka tem kah, ilôn ka bèk, ilôn ka tem. Meunyoe ka tem, nyan ngon nyan tapoh. Ha, tahambôi udép meuninggai, ka maté jih tinggai dua jih. Jak meuh tinggai tapoh, hana ada dua lé. Oh, man jeuet cit nyan meunan pakat. Lanjut. Siapa nyang bloe bu jih, teungoh geujak bloe bu, geupike teuk, meuh lhèe, meuh dua krèk. Tabagi lhèe. Reuloh meuh-meuh bak tapèh-pèh. Nyang paih taboh racôn lam bu, nak maté keudéh mandua, tinggai meuh nyang mandua krèk nyoe. Ha, man dua boh pihak reuloh that udép. Nyang bloe bu jiteupeue racôn lam bu nak maté mandua, nyang dua droe nyoe pakat watèe gisa ileuh poh nyang sidroe nyan. Jak cok bu sikat sapo, rupa jih leubeh geureuda awak bloe bu. Awak bloe bu, ineuk boh racôn lam bu nak maté mandua. Supaya tinggai meuh nyan mandua krèk keudéh. Di awak tinggai deh sikat sapo, kon geureuda nyoe lom. Teumé di donya bèk mayang. Hingga lheueh bloe bu jigisa. Watèe gisa, ikheun lé awak bloe bu nyang pat bu. Tapeuduek lé that. Lagèe nyan ipeuduek bu ka lheueh iprogram dua bunoe, lagèe nyan ipeuduek bu ka reupah ju ka mat jaroe likot, pèh ilôn kayèe. Ireupah jaroe likot, imat jaroe, icok kayèe tumoe nyan ipeuduek bak ulèe. Nyoe basa Aceh kheun beukah ulèe, ru darah. Ban sa meujipèh jeuet sampoe meuninggai. Ka meuninggai, ka meuninggai kheun bak ngon teuk nyoe ka aman, ka tinggai dua teuk, meuh dua krèk, krèk sapo, bèk na dawa lé. Cuma meunoe, nyoe bèk na tacok meuh, nyoe tigoe teuk, ka pajoh bu lé. Lam bu nyan ka lé boh racôn. Racôn dikoh jakak nyoe saboh, saboh-saboh pak. Pajoh untuk kana teungoh deuh, payah na meunyoe racôn man. Abéh saboh muphom pajoh. Di pajoh bu saboh muphom nyan, meujirheng tiep pruet, ipo mutah, iteubiet keu boh, ipo darah-darah, meuninggai. Ban lhèe meuninggai bak binéh pruet dua krèk nyan. Di Nabi Isa nyang ka leupah geujak meupikiran nyan, Nabi Isa awak nyoe. Syok Nabi Isa nyan pasti gisa bak bu. Geugisa u likot, ban geuh teubiet manyèt man lhèe bak binéh bu batang dua krèk nyan. Geukheun lé Nabi Isa bak manyèt lhèe nyan, "Hazad dunya," geutunyok ateueh meuh nyan. "Hazad dunya fahdharuha." Nyoe keuh nyoe donya, maka waspadai olehmu. Ka lheueh kupeuingat man lhèe han kubi, han kubi kalon ateueh meuh nyan jangankan cok, tapi hana kapatéh, maka inilah yang kamu rasakan. Kamu sangat cinta kepada meuh, lheueh kakalon ingin kamu cok meuh nyan. Tetapi ingat, fa innaka mufariquhu, kamu itu berpisah dengan meuh. Tapoh gob dosa, meuh hana mupok pakai, geutanyoe meuninggai. Maka itulah makna kheun Ali, "Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu." Aku cinta laju kepada putra yang galak gata, tapi ingat, kamu itu akan berpisah dengan apa yang kamu cintai. Dan oh taingat sahabat Imam Al-Ghazali, perkara yang paling menyedihkan dalam dunia nyoe adalah berpisah dengan apa yang kita cintai. Maka Imam Ghazali geupunoe udeb tanyoe, fasilitas donya tapakai laju, tapi beuna manfaat keu akhirat. Supaya geupeu meunolong dengan fasilitas dunia itu ibadat tanyoe kepada Allah, sehingga fasilitas akhirat nyang tanyoe pakai untuk ibadat itu bukan namanya donya, tapi nyan geupeunan akhirat. Adapun pakai fasilitas donya keu donya, itulah yang dinamakan dunia. Maka Imam Ghazali geupunoe geutanyoe, udeb geutanyoe cuma seubatas. Nyang geutanyoe peutimang adalah Allah dan Rasul dan agamanya. Cinta nyang na lam até tanyoe merupakan nikmat nyang Allah berikan, maka watée ka na cinta bak até, dipakai cintanya nyang pertama sekali kepada Allah. Pakai cinta keu Allah bebe itron lagi. Sehingga peureté-peureté para wali Allah saking cintanya kepada Allah, gadôh keusadaran. Bahkan ladôm trok bak makam wali, ladôm trok bak makam sakran geupeuna. Sakran itu beu thèe teuk keuneuk trok bak makam wali. Gobnyan mabök. Sakran itu mabök, hana sadar. Tinggai geusilak di pinggang geutrok, ka ureueng ramé, ho nyang hana deungoe, ka mabök, hana sadar nyan. Nyan wali nyang lagée nyan model. Tapi meunyoe leupah makam sakran, baru trok tingkatan wali. Nyang nyan aman lagée nyoe. Pakai bajée lagée nyoe, jadi punya wali Allah. Cuma hana soe teupeu kecuali ada wali Allah nyang laén nyang peuturi bak geutanyoe bahwa itu wali. Maka nyan ban. Yang kedua, pakailah cinta kepada Rasulullah. Bebe itron cinta keu Nabi. Karena itu membawa kebahagiaan. Yang keulhèe, pakai cinta kepada agama. Nyan bebe itron, meunyoe keu agama beucinta, ka nama ureueng reuloh agama. Nyan jeuet teusuk nyawöng, meunyoe agama beucinta. Tetapi adapun cinta kepada yang lain, cinta keu peurumoh, cinta keu aneuk, cinta keu gurèe, cinta kepada muslimin dan muslimat, itu ada batasnya. Tapi meunyoe cinta nyan meulampaui batas, reuloh. Lakoe keureuja kantô, geutem korupsi putra awak, jirayu lé peurumoh, pakon geudeungoe haba peurumoh, karena meulampaui cinta. Gobnyan badan geubri raya, peurumoh bèk kaca minyeuk angèt, itu yo peurumoh. Pasai yo, karena cinta keu peurumoh luar biasa, peue nyang peurumoh peugah padé. Nyang keuh nyan tanda pakai cinta meulampaui batas. Akhé buet mengantarkan kita kepada jurang kebinasaan. Yang terakhir, geukheun lé Ali nyang keulhèe, "Wa'mal ma syi'ta, fa innaka majziyun bih." Tapeubuet laju lé gata peue nyang hawa, tapi ingat, fa innaka majziyun bih, engkau itu akan dibalas dengan apa yang kamu kerjakan. Meunyoe kira-kira buet nyang tapeubuet disinoe, watèe geubalah singoh di akhirat tanyoe beureumasalah, maka buet nyan tinggalkan bèk peubuet. Tetapi apabila buet nyang kita kerjakan watèe geubalah lé Allah di akhirat bermanfaat, maka buet nyan patut untuk kita kerjakan dan patut untuk geutanyoe buru bèk irumpok lé gob, beutarumpok keu geutanyoe. Lagèe contohnya seumayang berjamaah nyang keu geuyue bak saf peurtama lé phon geupunoe. Tapi watèe keudika seumayang ureueng rela tulak gob ukeue. Hai, pak kosong neujak droe. Ma droeneuh, idong pruet hana paih neujak droe mantong. Na saja alasan nyang teupeue. Tapi hana meulompat lé, hana meulompat lé meutuléh lôn baca na lam kitab fikah. Keuragu-raguan lôn antara kitab meunyoe kon Tahrir, kitab Mahalli. Kon na hadih nyang geupeugah, ma hana lôn teupat lé pat tom lôn baca na. Ureueng nyang peuleupah gob ukeue bak seumayang jamaah, tapeuleueh gob ukeue, na kosong saf peurtama, tanyoe bak saf keudua tadong. Han tatamong tanyoe ukeue, tayue jak gob. Nyan berarti ka geubri ruweueng keupada ureueng nyan saboh langkah, leupah gobnyan ngon tanyoe tamong syeuruga. Mana bayang teuk padum boh langkah dari inan keunoe, berarti nyang keu tinggai tanyoe likot deungon gobnyan tamong syeuruga nyang keu lagèe nyan. Maka jih nyan watèe keudika ipeusakan lé gob ukeue bak saf jamaah, neujak aju nyan. Berarti gobnyan ka ridha geuh tanyoe peuleupah leubeh awai tanyoe tamong syeuruga daripada gobnyan. Maka ka na geupeugah lé Imum Daud Geubayang, saf rapat dan teupat, peupunoh saf ilèe, saf peurtama, lheueh nyan baru saf keudua dan saf seulanjutnya. Jinoe bèk lé meunan basa tapeugah. Para jamaah beupeupunoh saf likot ilèe. Lheueh nyan baru bak saf. Payah peugah haba ngon ureueng karab kiamat donya nyoe, karab kiamat donya. Payah peugah haba ngon ureueng beubalek-balek. Ha. Lagèe takheun bak aneuk miet nyoe pat ka bloe kupi nyoe, maksud tanyoe ka bloe beutajam bèk keumayeue. Nyoe takheun, nyoe beutajam kajak beuh, jeuet teutap lambat troh. Tabalek aju. Nyoe pat kupi beuh, nyoe beuteulat kawoe takheun. Nyan teukepak watée deungoe, kiban cara limong keuheundak ka kon nyoe. Watée tapeusahok nyan ka jeureunéh lom teumiké. Ka jeureunéh lom teumiké. Kadang lagée ureuëng paké tu, lhée kilo, lhée kilo, taba ju parang, nyang pat parang, hai, aduh, paké-paké, aduh, meutak ju. Lagée tutôp paké, seungab ju. Hai, tapeusahok-sahok. Nyoe itu amal, nyoe buet geutanyoe, nyoe buet nyang membawa ki manfaat di akhirat singoh. Bèk sampai limai lé gob. Maka bak peurapat saf untuk meulomba-lomba mita jak saf nyang pertama, nyang geuyue lé agama. Karena pahala jamaah pada saf yang pertama itu lebih rayeuk daripada pahala saf yang kedua. Min haitsu pahala safnya. Meunyoe pahala jamaah 1047. Ada ureuëng dudoe-dudoe trok pih 27 meurumpok. Ureuëng watée keudika duek tahiyat akhé, barô trok geuh. Imum ka tahiyat akhé, ukuran lheueh takbiratul ihram nyan, plak geuduek nyan geusaleuem jih imum. Meurumpok pahala padum numpuk, 27 jih. Geutanyoe nyang meusigoe-sigoe ikot ngon imum takbiratul ihram, dari awai sampai teungoh ikot, padum meurumpok pahala, 27 jih. Geudeungoe lé ureuëng bangai, geupeugah pulang, nyang meunan pada jak pulang. Arab geusaleuem trok, ka jeuet asai meurumpok 27. Nyoe ilée nyan 27 bilangan, nyoe bulitan dalam jih, na rayeuk. Di ureuëng nyang dari phon geuteumé takbiratul ihram ngon imum, sampoe keudeh saleuem, habéh geuteumé ikot imum. 27, bebe gunong seulawah, bebe saboh-saboh. Man 27 boh bina raya. Man di ureuëng nyang dudoe trok geuh, di geuduek gobnyan takbir, geusaleuem imum. 27 jimeurumpok pahala, bebe boh Jawa meurumpok 27. Boh Jawa lam bingkeh, kon boh Jawa bak awak Jawa. Jadi, dia bèk teupeungaruh ngon 27. Maka inan payah takarat beutôi. Meunan cit lagée bak uroe Jumat cit geubri pahala. "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih." Neupeubuet laju peue nyang hawa, tapi neuingat, peue nyang tapeubuet nyan akan geubalah singoh di uroe akhirat, maka na geubri akal sebagai nikmat nyang paleng rayeuk bak tuboh geutanyoe. Biet seumiké, meunyoe nyoe buet, masalah uroe akhirat, bermasalah, tinggalkan. Nyoe buet lôn peubuet, na manfaat di uroe akhirat, manfaat, kerjakan. Nyan ureuëng nyang hayeue nyang jeureungét dalam seumiké. Bèk seumiké untuk peurhot droe lam neuraka. Ngon desya nyang ka na lôn rasa ka seb. Tinggai tataubat sagai. Meunyoe beu tataubat ngon pangkai nyan ka seb trép lam neuraka, bèk tamah lé. Majziyun bih. Maka jinoe taém takalon ureuëng geumeupaké, geumeukeun-keun keu gob, nyan duek reunungkan, meupaké nyan manfaat uroe akhirat keu droe peue hana. Oh hana, peue hana bermasalah, tinggalkan. Takheun keu gob peue na manfaat keu droe uroe akhirat. Lôb neuraka, oh ka kon buet, tinggalkan. Tameuzikir peue manfaat keu droe uroe akhirat, tamong syeuruga, lanjutkan. Karena zikir yang kita layangkan itu akan diciptakan Allah sebagai bata dari permata hijau nyang geujok malaikat nyang teungoh geupeugöt rumoh tanyoe dalam syeuruga. Itu na hadis. Na hadis ada. Maka imamnya orang mukmin, yaitu Saidina Ali karamallahu wajhah, lhèe boh peusan gobnyan keu geutanyoe. Mudah-mudahan apabila tatu'oh pahami, tatu'oh tarék keusimpulan, insya Allah, nyang lagèe meukeusut Saidina Ali, geutanyoe lam donya udép-udép laju, tapi bèk gadôh ingat maté di depan mata. Peue nyang hawa neubloe laju, peue nyang galak neumita laju, tapi neuingat, droeneuh akan pisah ngon ata nyan. Dan nyang hawa nak peulaku nyoe, peulaku jih, han deungoe sapeue nyang peugah lé gob. Neupeulaku laju peue nyang hawa, tapi nyang bèk tuwoe neuingat, peue nyang neupeulaku nyan singoh geubalah oleh Allah. Maka lôn ureueng tuha rasa meunyoe nyan ka tem ceureuna deungon pikeran nyang jeureungèh, insya Allah akan mendapatkan kesimpulan nyang jeureungèh, nyang göt keu geutanyoe untuk terbaik tanyoe watèe meupisah deungon donya, menghadapi udép nyang leubeh baik daripada donya nyoe singoh di akhirat, yaitu deungon beunalah daripada Allah. Keu geutanyoe ureueng beriman sebagai piala, itulah syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Inoe keumantong leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Muhammad bin Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Innallaha wa malaikatahu.